Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awangriamme ne nemai hechitkeu hezie 2 kum 2022, rimai hegî gu Zeme ma nsa, Zeme kune haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Anui ne hung ze bampeu zai anui ne nchâ ze bampeu, actor Daniel Pame gu kechaipum ze, ’nzenai hechitkeu hezie 1 kum 2022, bamai tingmuî ’nchat 9:10 aigumbi hige Tamenglong ne pung hang ze, Pram Klo Phuklong Klo ze, nemai hechitkeu hezie 2 kum 2022 rimai tingchu ’nchat 4 aigum hi higene pung hang chang de lei ze kacheu lei. Chige pe gu kechaipum Tamenglong gene pung hangbe ge du ziemmena gekieme ne pechu hengeutewbe gene pung hang gai zai chirunne mak ze kelo gene du ziemmena gekieme ne pechu bam ka ze hengeutewbe pei gai ze kenui ’nsam gai zai chirunne mak ze pe gu funeral service pechu hebaibe tâtewbe zai pechu kakambe tâtewbe ze du chuna luai de lei ze sa lei. Zai anui haimena ne chi gai ra hangge yi lei, gadibepeu late Azang Daniel Pame zai pepeu zi zai pechu lungkeupeu zi zene Azang Kutningbe Pame zai Pram zi zene Puklong Kethulo Branch Church, Manipur, Tamenglong District zai Tousem Subdivision. Zai Daniel Pame ze lungbe tingnai mikpui ze hebaikeu hezie 30 1990, zai pechu baptize tew gaibe kum zene keriekeu hezie 18 kum 2013. Zai anui ne ’nzâlangbe peu Azang late Daniel Pame peringting kam gaibe mai zene kepaîkeu hezie 31 kum 2022 mai gene kam gai di de lei. Zai anui kangpeu late Azang Daniel Pame gu kechaipum ge kenui gaibe tâtew gaibe ge tâ ngua gaibe peu ze JK Pame LIC pastor ne ngua gai de lei ze kacheu lei. Zai chige tâ zu gaibe peu zene Haichituing Pame BOF president pa ne tâ ze zu gai de lei ze kacheu lei. Zai pelui yi ze tâ leine Azang Daniel Pame gu kechaipum ze kenui gaibe tâtewbe zai pepum kabaibe tâtewbe leine ze pelui yi ze tewkeu lube ziegene Hera ze ketuabe sam pei gai de lei. Zai mesuibe sam anui puipeu zai anui paupaî zai anui sikiname anui ’nteumena ne hegui ze bambe Zeme film railangbe Alungsing ne kacheube Zeme film ze nemai hechitkeu hezie 2 kum 2022 mai ge YouTube ge ze release tew de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze chuna YouTube ge ze premiere tew loi lu ze nangnui ne pie nei ne du pie dui da zai download du tew dui de lei ze sa lei. Zai chime ne du misongga zai pie loi lume ne du chuna misongga ze la lau de lei, leuse du pie mak zai chî makme ne du misongga ze bam ra hangge du henum gai rei lei chipau ziegene rang gai de ra de lei. Anui Zeme gu film railangbe Alungsing ne kacheube YouTube ge nangnui ’ndaigum pie ra lau di na, nangnui YouTube ge search bar ge gu lu ze Ngau E Production cheu ze raw gai ne pat ku de lei, mak dai ’ndu Zeme film Alungsing ne acheu ze raw gai gene pat ku de lei. Zai mesui siabe sam nemai hechitkeu hezie 2 kum 2022 mai ge anui ne hegui ze bambe Zeme film railangbe film ze release tew da, leuse du chige ’ntabe peu main role tew ze rehangpeu tew ze sap ze bambe peu anui kangpeu Daniel Pame pa keringbe loi gai dibe ziegene mesui sia ’ndibe kat de lei. Pa bam leine aisuna pengeu di ’ntew gu lei. Pe gu film release tew mai ge pa pechu ze kahebaibe tâtew gap di ze pe pau du sia da le du pengeu du di kesang de lei. Zai ziemmena gekieme Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeme bam ne tingtia pechu le chî mak bam leuse du nemai pa tingnai mikpui, gadibe tingnai mikpui ge Assam, Manipur zai Nagaland ge bamme ne pechu gekieme ne chî lube du pengeu dibe kat de lei. Chirunne mak ze chuna YouTube ge du pechu ngau gai ra hangge film ze du release tew gai beibe ziegene aize du i kansangbe de lei. Zai Indiaram North East State ge state mengeu gene Agnipath scheme gene Indian Army tew ra hangge register tew gaime ziemmena pelane 68,000me ne register tew gai ze la lei ze sa lei. Zai Defence spokesperson sipai ruage samsabepeu ne sa ze Agnipath scheme gene Indian Army hangge register tew gaime North East State, state mengeu ge Meghalaya, Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh zai Assam ge district 13 gene registration ze tew gai lei ze kacheu de lei. Zai Defence spokesperson sipai ruage samsabepeu ne sa ze North East State ge state mengeu ge chuna Agnipath scheme hangge apply tew gai nime zai register tew gai nime 68,000me ne tew gai na leuse du Mizoram, Tripura zai Assam ge district 20 ge chuna riachangbe Agnipath scheme gene Indian Army tew neime leine hangge registering ze le ze lamui rei lei ze cheu. Zai aize kam gai rabe mai ze ’nchunai hechitkeu hezie 3 kum 2022 kam mai ge kam gai gu de lei ze kacheu lei. Zai chirun mak ze ’mpuimi gu Women Agniveer for Corps of Military Police registration ze du chuna North East State, state sena ge le le ze lamui rei lei ze kacheu lei. North East State ge mpuimi gu Agniveer for Corps of Military Police registration le kaibe ze kepaîkeu hezie 9 kum 2022 mai ge le kai da zai luai gai dai rabe mai ze hechitkeu hezie 7 kum 2022 mai ge luai gai gu de lei. Chipau ziene anui North East State ge anui Zeme bamme Assam, Manipur, Nagaland ge bamme leine chaugume Agnipath scheme gene Indian Army zai mpuimi gu military police zai tew neime leine chuna pehî bambe luage ze registration ze tew du lau mak tina pehî ntua gai gene anui ning kam lakbe du misongga ze pa ku lei. Chipau ziegene rangkia gai kakdai de lei. Zai MP Madhya Pradesh ge serial killer nai'nsangne ziemmena du tewchat bambe peu, ziemmena siak kakesangbe peu, kunta kak 72 hezie 3 ne lungge mina hangkat hangkat du tewchat ze, mina hangchum du tewchat nibe peu ze chuna MP Madhya Pradesh gu policeme ne peu sang ze lamui de lei. Zai chirunne mak ze MP Madhya Pradesh ge chuna nting kesang ze lamui zai policeme ne sa ze aipau peu du ze ngaudau gaime zai tui gaime hangga rangkâng 30,000 cash award pei gai ra hang du kam gai ze lamui lei. Zai serial killer hezie 3 ne ge ziemmena mina hangchum ze tewchatbe peu ne tewchatme bau ze du security guard, reheuki nung rei zai heki apartment ramme rei zai ATM ram nung reime bau lei ze kacheu lei. Zai chi tewchatbe peu ne penui chai gene security guard chai gene penui pei ze direct heki ne nung nrei ne nung ze lakbedak lakbedak ze acheu ze tewchat lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chi tewchatbe bam ge ze du CCTV camera gabe bam ne chipaupeu ze ngaupat lu ze nung ze tewchat lei ze kacheu lei. Zai Tarun Nayak, Superintendent of Police Sagar ne sa ze chi ziemmena ze tewchatbe peu gu photo ze gabe ziegene chuna pencil ne pemi ze nrezun gai lu ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai Superintendent of Police Sagar ne sa ze chipaupeu ze tingtie du pe gu case ze tat ze bambe gum lei ze kacheu lei pemik ngau gene. Zai policeme ne sa ze chipaupeu ne security guard ze tewchat railangbe mai ze kepaîkeu hezie 20 kum 2022 ntak mai ge Madhya Pradesh Kalyan Lodhi Sagar gene tewchat de lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu security guard ze factory ge rei ze bam ku lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu zeibe hi gene chipaupeu ne wang lu ze pe pei ze nsaube dak ze tewchat ni kau lei ze sa lei. Chipau ziegene chuna MP Madhya Pradesh ge serial killer ziemmena ze tewchat rabe peu ze policeme ne ni mak ze bam beibe ziegene MP Madhya Pradesh ge mina ramme nting kesang ze lamui chirunne mak ze hela ge zeime ramme du chuna nting kesang ze kilungme gu ze zei kam de lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu ze chuna ziemmena ze tewchat ra bambe pandeu ze mâ du chim rei lei ze sa lei. Zai policeme ne sa ze chipaupeu ziemmena ze tuipat rabe peu mi ze dariau gai ze wanted acheu ze raw gai gu zai ngaudau daume zai timdau daume ne chipaupeu ze nimaime hangge pe hangge cash award rangkâng ze 30,000 du pei gu lei ze sa lei. Zai mâ kat chi tau gai dai ze anui ziemmena gekieme ne anui kangpeu Daniel Pame Gadip gu pechu kenui gaibe tâtewbe ramme video ramme ze pie gai neime misongga ze bam lei. Leuse du Mpulo zai Poklong Kehulo kulo ge ze network siabe ziegene chuna a dage wang ma ze lamui rei lei. Leuse du a dage wang wangbe luage nangnui mâ suage i lia gai ra hangge tew gu lei. Aipau channel ge lia lak ze bam leu zai du mâ kedabe channel ge i lia ra hangge tew gu lei. Chipau ziegene haimena ne ka gai ri ra hangge rang gai de lei. Aigene namai hechitkeu zi 2 kum 2022 rimai hegî gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.